Tini ani seraino school tunya ni bagai buma moi rok sung tongo tokti fry kaisa khaibai kha tabo a khaifinai tini bono se tin sajukno charo laisne school bo sing sungai dong mosla kaisa kasarai thangkha nia sakai kaisa sungkha tokti tui serkha ayang tongo packing khaijagro packing tamara bo khaibai kha samalia bokhe anaros anaros bo bokhe umo lekete kaisa le alu chips banu ronggo acha sinami anga serni bungi tongo ki khaun paise miong bo sam mai tong ham ta se pe temarong no bekla sai tong sina ami yang tok masa biang tau ro miong hi nah diri hoi thok mani miong pasa Muncada mo mungkani Yamaha i500 kaitoni ministry o bini samni bagai paina mani kaham khe rwngthai kho srwngui tongo daito no chubanai kaitorano chubaui tongo Wiji kaisa Yamaha i500 kaisa paina kha kaitoni samungni bagai jang kaitoni samung tangnai ba bin samungo sugnani bagai tangai na kha paina kha